Nkauj Qhuam Vajtswv tshooj 34 nqe 17. Thaum cov neeg ncaj ncees tsa ncauj thov tus Tswv, nws mloog lawv tej lus thov, nws caw lawv dim tej kev nyuaj siab uas lawv raug. Nkauj Qhuam Vajtswv tshooj 34 nqe 18. Tus Tswv nyob ze cov neeg poob siab nthav thiab cawm cov neeg uas tsis muaj chaw cia siab. Vajtswv tus uas muaj hwj chim, tus uas yog kuv lub chaw nkaum thiab yog kuv lub zog, lub sij hawm no kuv tsa ncauj thov koj, rau qhov nyob rau hauv kuv lub plawv mob tsheej zaj los ntawm kev puas siab puas ntsws rau qee yam hauv kuv lub neej. Kuv thov muab txoj kev puas siab puas ntsws no tso rau ntawm Tswv Yexus ua tus tswj, ua tus kav thiab ua tus kho, rau qhov Vajtswv txoj lus nyob rau Nkauj Qhuam Vajtswv tshooj 147 nqe 3. Nws kho tej neeg puas siab puas ntsws, nws qhwv lawv tej qhov txhab. Vajtswv, kuv thov lees qhov tseeb tias txhua lub sij hawm yeej muaj txoj kev zoo nyob tos kuv, txawm yuav yog lub caij uas kuv muaj kev puas siab puas ntsws npaum li cas los Vajtswv, thov koj tsa kuv sawv dua ib zaug ntxiv los ntawm txoj kev nyuaj siab uas kuv raug hauv kuv lub neej thiab ua rau kuv puas siab puas ntsws kom dhau mus yog ib qho koob hmoov zoo rau kuv lub neej, kom kuv yog tus neeg to taub txog lwm tus los ntawm txoj kev hlub thiab kev tshua, kom kuv hais lus zoo txhawb lwm tus lub zog. Vajtswv tus uas muaj hwj chim, kuv thov cog lus tias kuv yuav ua txhua yam yog yam tshiab. Kuv thov fij kuv lub siab uas puas siab puas ntsws los hloov txoj kev zoo ntawm Tswv Yexus. Thov hloov kuv lub kua muag mus rau kev luag ntxhi, kev zoo siab, hloov txoj kev nyuaj siab kho siab mus rau txoj kev kaj siab, hloov tej teeb meem rau koob hmoov zoo, thiab hloov lub siab puas siab puas ntsws mus rau lub neej tshiab ntawm Tswv Yexus. Rau qhov Tswv Yexus yog tus cag ntawm lub neej tshiab los ntawm sab ntsuj plig. Thov Tswv Yexus siv txoj kev uas kuv puas siab puas ntsws no kom dhau mus ua kev cia siab thiab pab txhawb tau tus uas tab tom puas siab puas ntsws zoo ib yam li kuv. Rau qhov Tswv Yexus yog Vajtswv uas ua tau txhua yam, kuv thiaj thov los ntawm Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees.